direction, what's that, the 3426 on the box? 3426 in the box. Good, heading? 160. Bello, sul radar mi dà il tuo heading 360. Ma che roba è qua in mezzo che sta a passare? Come? Oh, sta passando da pane in mezzo a noi. Dude, heading? L'hai visto, pari? Ho visto sì, in mezzo a me è passato. JPAD 86, I'd like to make sure our flight plan was activated and send an arrival message to Randolph. Departure time was 2137 from San Angelo. Hey, let's go home. Oh, he blew fire. Number one. What? Oh, he's yeah. Aborting, yeah, number one. He's aborting. Oops. Good. Boy, that looked nice. Whoops. I guess that was... Well, I'm sure glad that was on tape. That doesn't feel right now. Southbound, 101, 101, 101. Spoiler. 101, 101, 101. 101, 101, 101. 101, 101, 101. 101, 101, 101. 101, 101, 101. 101, 101, 101. 101, 101, 101. 101, 101, 101. 101, 101, 101. 101, 101, 101. 101, 101, 101. 101, 101, 101. 101, 101, 101. 101, 101, 101. 101, 101, 101. 101, 101, 101. 101, 101, 101. 101, 101, 101. 101, 101, 101. 101, 101, 101. 101, 101, 101. 101, 101, 101. 101, 101, 101. 101, 101, 101. 101, 101, 101. 101, 101, 101. 101, 101, 101. 101, 101, 101. 101, 101, 101. 101, 101,
4506 roulage. 4506 roulé, point d'arrêt, piste 33, le QNH 1023, le Fox Echo 1020. Ne bougez pas. 15 secondes. Ok, time. Yeah. Stand by. Move. C'est là, 5 secondes. Moi je l'ai fait partir aussi, c'est une connerie. You can move. Puissance. Ça vient. Puissance. Ça vient. Ça Pardon. vient. Oui, cher moniteur, j'écoute. Oui, donc je remonte à piste. Explosion du central. Bon, ça c'est le train qui vient de... C'est un éclatement. Un éclatement. Pas de feu. Train central, ouais. Bon, je coupe la PU bleed. Hein. Explosion du droit. Pas de feu. Ouais. Oh, il y a un départ de feu au train central Ouais. maintenant. Encore. Feu sur le central. Bon, c'est pas un feu très grave. Hein. C'est pas un feu très grave. Hein, Dites-lui de pas intervenir encore. Pas d'intervention encore. Pas d'intervention encore. Pas d'intervention encore, c'est pas un feu important. Fais confiance, regarde, parce que nous on voit rien devant le feu. Ouais, on regarde. Ah bah, de toute façon, il a même pas écouté. Il a remarqué, c'est leur métier. Hein. Ouais. On a été obligé d'arroser. Le central est en feu. Ok. Bon bah écoutez, nous il faudrait qu'on gerbe alors. Bah, il faudrait surtout qu'il nous amène l'escalier. L'escalier là, il nous amène l'escalier. Il a commencé déjà? Oui, il a déjà commencé à arroser là. Pourquoi ça? Putain, pourquoi de fusible? Putain. Oh là, c'est fusible, qu'est-ce que c'est que cette merde? Explosion du central. Bon, Il faut... Faut dégager là. Hein. il faut dégager là. Il nous apporte Allez, l'escalier. l'escalier putain. Pas dégonflé. Il faut apporter l'escalier là, hein, s'il vous plaît. L'escalier. Ça dégonfle pas, hein. Ah non, il n'y a pas de... Évacuez. Ouais, l'escalier. L'escalier. Tous les 43, vous... Bon, on va partir. Putain, c'est les blocs qui pètent, regarde là. Regarde, ouais. Ouais, il flambe là. Attends, ça crame bien quand même. Hein. Bon bah je la pousse gerber les mecs hein. Feu sur le gauche. Et sur le droit. Bon. Approve the 101. Ouais, charbon 43 le sol. Bon putain. Charbon 43 le sol. Bon c'est bon, qu'est-ce qui se passe en bas là? Ouais, charbon leader vous répond. Quoi?
das ging beinahe in die Hose. Ich glaube, dass sie das gleich einstellen hier. Glaube ich auch.